Mae'r cyffron cynyddu a'r gwresfyd yma yn y prif gylch ac yn y canol yr adran A y Merlod Mynydd Cymreig. I ni wedi cael canlyniad ac yn dod i'r brig ffynon bach Sally Ann yn eiddo i Sharon Bull. Merlod Mynydd Cymreig o'n i'n gweud a dosbarth Ebolesi neu'r adferch tair blwydd o'd. Ashley Oldroyd sydd fyna ar y brig. A wedyn yn ail, mae gyda ni Pont Blyddyn Katie yn eiddo i David Hibbert gyda Kerry Hibbert, sori. A'r Hydian Davies, y beirniad, di bod yn neud i waith yn ddigon cyflym a cryno, ond o fe? Do, mae wedi bod mor benderfynol holl ffordd trwyddo bod e'n edrych am batrwn a mae wedi ffindo fe fi'n Kerry'n weddol gloi. Ond dyma lle ath y garden goch. Ie, Ashley Oldroyd. Wedi gweld partner Ashley Dan yn ennill gynedd. Felly bydd hwnna'n dihapus pnawn yma, sy'n ni'n meddwl. Eisiau dwsto'r selod nawr, fyse, ar gyfer y garden a'r osglwm. Maen nhw wedi cael yr osglwm y bencampwriaeth y rai ifanc yn yr adran A ers 3 mlynedd nawr a'r prif bencampwriaeth llynedd. Felly fi'n siŵr fydden nhw'n teimlo tipyn o bwysau falle prynaw yma wrth i'r bencampwriaeth yna fynd yn ei blaen. Na'r peth sy'n dod yn mwy a mwy o lwyddiant, mwy o bwysau a disgwyliadau. Ie, na'r peth. Ie, yr unig ffordd yw lawr wedyn. Gobeithio ddim i'r stori yma. The fifth prize went to 178, Edwina Wallace, Delany Annabella. Wel, dyma ni enillydd poblogaidd iawn. Ffynon bach Sally Ann yn eiddo i Sharon Bull. Ac yn ennill y garden goch a'r hosglwm a chefnogwyr newydd hefyd gyda'r dosbarth yr Ebolesi a'r adferch tair blwydd o'd a'r Merlod Mynydd Cymreig. From classes 8 to 14. David a ail. O, gwych. A dyma ni felly ganlyniad ola'r bore yn yr adran X y dosbarth ar gyfer Ebolesi neu adfer tair. So result in the 3-year-old filio gelding class in the section C on page 192 in the catalogue. Llongyfarchiadau mawr i'r enillydd. Many congratulations to the winner, number 657, and this is the Bat family with Abergavenny Rosie O'Neill. And Niall and I have you. In second, we have 668. Well, I'm joined by Ashley Oldroyd. Of course, I had your partner Dan with me earlier, and you've got another red rosette. I can't believe it. We're absolutely over the moon. And this is one that you produced for the owner, Sharon Bull, yes? Yes, it is, yes. And you're based in Dolgellau, so not too far to travel. Have you brought them up to stay for the week, or are you going back some forward? We're going back home today to pick a mare up to bring tomorrow. That's okay. Pony's excited, that's fine. She just won the Royal Welsh. She's allowed to move around a little bit. But it's going to be the battle of Ashley and Dan in the championship, isn't it? Who, if either of you are going to take it? Yes, that's it, definitely. Looking forward to it, and many, many congratulations and good luck. Cheers, thank you. Diolch. Ac yn y chweched safle, in 6, we have 665.